La balade matinale-agi, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ, deg-s ad nehder kra n tlufa. Deg-s, voilà, ad nelḥu yid-wen akka di tṣebḥit. Honnêtement, yeɛni, honnêtement. Honnêtement, mazal-iyi-d 4 giga. Ass-agi ad fakent, ilaq ad tent-sɛeddiɣ, ilaq ad tent-ččeɣ, ɛam, ɛam. Donc, mazal wacu d-ikecmen. Ad nruḥ akkagi, ima d la nouvelle ville. D axeṣṣar, ima d la nouvelle ville. Ad d-nawi lemtel, ad d-nawi kra isallen. Wi bɣan ad yeddu yid-neɣ, wi bɣan ad iwali live akkin mbeɛd, ad t-iwali. Aql-aɣ nleḥḥu, aql-aɣ qrib ad naweḍ ɣer wennar umenzu n novembre. Voilà. Donc, acu ad d-nini? Ad nebdu balak ɣef terbaɛt n la JSK i yuraren deux matchs amicaux contre, turar deux matchs amicaux. Ay, ay, ay. Ilaq ad ḥebseɣ daki, axaṭer tella il y a quelque chose qui empêche ad filmiɣ akka dakini. Donc, il faut que j'arrête. Neɣ ad nṣubb arma d akessar. Ad nṣubb d akessar. Ad nṣubb d akessar, ad neḥku. Ma d dakini ur nezmir ara. Voilà. Ur nezmir ara, ur neẓri d acu yellan dakini. Ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ. Tanemmirt.